moikhan eke logot celebrate kuribo parise na. To sabse age moikhan tinbar praise Lord kuribo, suku bon kuri kene moi pratna kuribo de. Pray. Share these spiritual blessings. I am thankfully from my bottom of my heart, Jesus, for this very moment. I'm nothing but you invite me to preach and to preach and to deliver your word, the spiritual Lord Jesus. This very moment I stand before you and before your people. May you strengthen me and lead me. And through my preaching and teaching and delivering your word, Lord Jesus, may you speak to all the congregation and teach to all the congregation, so that they will come to know you are the great and you are the God only, save all the world. Thank you so much. From now and the end, I commit my life and all I love into your hand. In Jesus' name, thanksgiving and prayer. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Etu scripture reading kura, Bible porha pura amakhan ke hunai dise. Etu Bible verse moi aru apni khan sob ke porhai dibo. 2 Corinthians chapter 5 verse 17 te. Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. All things have passed away. Behold, all things have become new. Yate moikhan ke Aru moi kobo thakise toh topic toh, moikhan tu New Year celebrate aji toh Jesus laga bi 8 days feast na, tai la bi aji he, tai Jesus la naam bi rakha la din ase na. Hoile bi moi etu la topic tu najabo, New Year keneka moikhan aha homoi te thakibo, aru keneka moikhan aha homoi, aha din te Isor pura keneka work together na, eke logot keneka jabo, keneka thakibo, etu he moi kobo. Etu pura moi etu Bible verse te choose kurise. To moikhan last night to moikhan 2025 la tu jaise na. Last night to bisi manu to keneka last kiba na, aji to 2025 to last din ase na, etu bosor te koi kene party kha pura he, takhan to bidai kuri di ase na, takhan to eneka he jabo dise, aru kunba to, aru moikhan nisina believers to na, Isor pura moikhan to eneka etu la years to jabo dise, nohoi kena etu last year, 2025 January to till December 31 tok moi aru moikhan logote Isor kiman kam kurise, aru moi Isor karne kiman kam kuri dise na, etu remember kuri kene moikhan to jabo dise na, hoi na nohoi? Bujise na moi la kotha? Moi bhal pura najane de. College thaka homoi te bi, tate moi Kohima Junction Colony te Christ for the Nation Bible College te moi purise, tate BTh 4 years. Tate te moi thaka homoi te Nagamese allowed nai tate. Only English. Aru Hindi to moi buji to pai hoile bi kobo napare. Tate moi thaka homoi te Nagamese ekta kotha koile to, age first time to 5 rupees pay kuribo lage. Aru piche te bisi manu to Nagamese koi koi kene aru warden khan pura he aru kotha kuri kene ako barise. Ekta kotha kurile 50 rupees fine dibo lage, enika koa pura na moi tate Nagamese najane. To Naga manu khan logot na moi tate kam kura jaga te log kuribo. Ami to Nagaland iman church ghurise, 4 years ghurise, hoile bi Nagamese najane to ki hoise? Tate to ki kotha koise ko tai khan to. Hoile bi ki kobo na? Assam te buhi khulise, Karbi Anglong te hoise, aru Rambei bosti toh ami khan bi janise, majot te ase. Etu okol Karbi ase na, aru side side toh najane, najai, etu para he Nagamese, aru Nagamese toh olop jane, hoile bi Naga, Assamese toh etu para kacha. Manu khan ki ki moi la kisa koile bi moi toh, "Acha, acha," enekai kobo, najane moi Assamese toh. To etu para ami para he, Isor para he apni khan ke bujai dibo, mane bujibo dibo. I mean, bujibo dibo. To kenika jaise to, moikhan to enika he celebrate kuri, remember kuri kene na, remember kuri kene celebrate kurise. Aru etu la years to moikhan kenika jabo na, kiman napare na, 2025 to moikhan hodai bi every month to first week to moikhan ek din to Friday to kiba fasting thakibo na. Aru kunba la church to Friday te fasting hobo, kunba la church to first Sunday te fasting bohibo. Etu homoi te moikhan kunba to bohibo napare, kunba to Isor la program jabo napare, kunba to aru Isor la kiba na, offering dibole bi, tithes dibole bi napare na. Etu Isor laga logot te moikhan kenika jabo, etu tu moikhan to mistake after mistake na, mistake after mistake kuri thake. Etu para etu la sal to moikhan age jabo lage. Kile mane to aji laga jamana to kharap hoise na. Aji la jamana to kharap hoise. Not only for the non-believers, but for the believers also kharap ase na, ajikali to. Etu para moikhan to kote jaile bi, ki kuribo koile bi Isor laga kotha hunibo lage. Etu para moikhan laga to nature to na, etu la nature. Etu years 2025 la to jaise, etu la nohoi. Moikhan laga nature na, ki la to, ki la side to, kuntu la side to biya ase na, etu la to moikhan la charibo lage. Etu aunty para age koise na, moikhan etu tu napare, etu tu napare, etu sob eribo lage na, etu la kotha ase. Hodai bi moikhan la to, hodai bi moikhan to new he logabo lage, new he pindibo lage. Ya, Yisu la nature he moikhan to life to pindibo lage. Hoi na nohoi? Yisu la nature he moikhan to life to pindibo lage. Kile mane moikhan to, moikhan laga life to fight kore to manu para fight kora nohoi. To non-believers para fight kora nohoi. Satan para he moikhan to fight kore. To Isor laga moikhan, Isor to moikhan ke, Isor to moikhan ke tagot dise. Isor to moikhan ke kiba tagot dise, aru knowledge dise, aru wisdom dise. Isor laga etu tagot para moikhan to jitibo lage. Nohole to kiman years moikhan Christian hoile bi, kiman years Christian hoile bi moikhan to eku bi nahobo. Enika he, enika he thakibo. Enika he, enika he thakibo. Ephesus te moikhan sabo. Ephesians chapter 6, verse 10 to 13. Moi Karbi para he phurai dibo, ami khan nije la Bible thakile puribi. Etu Ephesians chapter 6, verse 1 to 13. Tijuk se nami tum hempu pen chilang pet ra alang li akit he parpik ajakong pen chepang tang rak no. Hi i sarpo kimang akahing no akam aphan kekhang unji le arnam nangkipi arisim an eno. Pima ilitum ke monik atum pen le kechedan kali pon ta sining athak kedo. Sining ason thak thak adim kedo kahing no akar jong atum pen, kepangri atum pen, ajakong kelong atum pen, lapen non kanting kuk akai apir the kepangri akar jong atum pen si chedan lo. Lasi mo kahing no arni abut nangitum arjap thek thekji lapen kato kave klendet aphita karjap kachepathir thip thekji le arnam nangkipi arisim an enon. Yate enika koise na, moi age bi koise. Moikhan to manu para he fight kora nohoi. Moikhan to biya la atma para he fight kore na. Etu para Isor tu moikhan ke takot dise, etu takot para moikhan tu use kuribo lage. Etu tu ki ase koile tu Isor laga kotha ase, Isor laga kotha. Moi la mon, moikhan laga mon, ami khan laga mon te Isor laga kotha rakhibo lage. Aru dimag te bi rakhibo lage. Ajikali to kiba enika ase, Bible to koa nisina, tai khan laga mukh to moi la naam loi thakibo. Hallelujah, praise the Lord, loi thakibo, koi thakibo. Tai la mukh para to moi la naam loi thakibo, moi la usorot te thaka nisina ase. Hoile bi tai khan laga mon to moi para bisi dur ase. Etu to moi koa nohoi, Bible te koise. Tai khan laga mon to moi para bisi dur ase. To moikhan laga biliwa aru ami khan tu enika hobo nalage. Ami khan tu enika hobo nalage. Kile mane moikhan tu Christian para bi aru revival ase. Christian para bi aru revive ase. Denomination para bi revive ase moikhan tu. Sob para bi moikhan tu revive ase. Etu para mukh para bi hallelujah, praise the Lord kobo lage, aru mon para bi hallelujah, praise the Lord kobo lage, kuribo lage. Moikhan laga lifestyle, moikhan laga kha style, moikhan laga ja style, moikhan laga kotha koa style, moikhan tu hospitality is very important in our life, being a Christian life. Moikhan Christian laga life thaka tu, moikhan Christian laga jibon thaka tu, moikhan laga niyom he very important ase. Kile lifestyle very important ase, kile etu bisi important hoi ase koile tu, moikhan laga lifestyle he moikhan laga etu dangor sermon ase, dangor Isor kotha ase. Ajikali to sob manu bi Isor kotha tu jane, non-believers khan bi Jisu Krista laga kotha tu jane. Tai kenika prithibi te ahise, kenika tai jonom dise, aru kenika tai to kiba manu ke heal kurise, blind manu ke heal kurise na, sob manu bi tai kenika kenika hoi kene heal kurise, etu la kotha to non-believers khan bi janise, etu to jane. Etu para moikhan laga life to Jisu Krista laga lifestyle hali kene tai nisina he moikhan laga life to berabo lage, jabo lage. Etu para etu dekhile non-believers aru etu andhara thaka manu bi janibo, oh, tai tu hosa laga Christian ase. Hosa laga Christian ase. Tai Bible te kenika koi ase, tai ase na. Hoile bi manu khan enika kobo. Aru moikhan laga najane hoile etu Christian hoile bi, "E koa manu to koi thakibo na." Moikhan la Christian bisi manu enika ase de. "E koa manu to koi thakibo." Tai laga kam ase. Tai khan laga kam ase, Isor kotha kobo. Time par hole tai bi uthi jabo, enika ase. Kunba manu, mane Christian majote enika bisi koi thake. Tai to koa la manu ase, koi thakibo ki? My life, my wish na, moi la life ase, moi khushi ase, moi ki kuribo, moi nije khushi ase. Enekai manu khan to aji kali la manu to enekai koi thakibo. Etu la kotha to bisi biya ase. Eneka kotha koile, eneka kotha bhabna te thakile, bhabna kurile, etu to Isor laga against jai ase moikhan to. Isor laga kiba against jai ase, tai laga kotha tu moila kuri di ase moikhan. Eneka tu hobo nalage. Eneka kurile manu khan sabo to, "Oh, tai bi Christian ase. Tai la naam tu Christian ase, tai la kam tu Satan ase." Ki kobo? Moikhan laga pura he andhara manu, andhara thaka manu tu kobo. Moikhan laga lifestyle pura tai khan he biya ase na, ki kobo? Nakhabi, nakhabi to koi thakibo. Hodai Sunday bi, hoile bi tai khan nahune na. Hunele bi nahune, janile bi najane. Eneka la lifestyle thakile moi hoile bi, apni hoile bi, ami hoile bi, kun manu hoile bi eneka thakile na, moi nije laga kiba proud hoile Isor pura he niche girai dibo. Moikhan dhun hobo naparibo to, rich hobo naparibo. Aru study, youth khan hoile bi study moi na, kunba to aim ase na, ma baba to, moi la bacha to scientist hobo dibo, doctor hobo dibo, teacher hobo dibo, IPS officer hobo dibo, lecturer hobo dibo, eneka bhabna kuri kene tai khan laga bacha ko private school te hobo, pothabo. Hostel fee hoile bi 4500 hoile bi dibo, 5000 thakibo na, to etia to nahobo. To ma baba laga mon to biya hobo, biya hobo. Ki enika kurile, etu moikhan laga ma baba bi iman mon biya hobo na, enika tu tai khan la pasina ulai para khorocha dise na, tai khan la pasina ula para he tai khan khorocha dise, enika kurile ki hobo? To moikhan laga Isor to kiman bi biya hobo moikhan ke. Moikhan to Christian nohoa age, Christian najane age, to moikhan laga lifestyle to keneka ase? Manu para bi ghin kore. Shadi kura side bi rejected hoise. Aru kiba dunia te bi biya hoise. Kini mane moikhan la family tu enika ase, moi la baba tu priest ase. Moi olop kobo, moi la family la testimony. Moikhan la tu, moi la baba tu apni bi sob bi janibo, tu Joyce Kramsa la naam tu. Tai tu priest ase, etu Karbi laga dhorom te puja kurile gahori katibo, murgi katibo, ki saguli, oh, pujari. Enika ase moi la baba tu. Moi la baba enika kuri kuri kene tai tu business ase, aru business, aru tu khuri la business, aru bamboo la business, tai poisa iman pai, iman dangor dangor la poisa 1000, 2000 nohoi, muthi he ahise, anibo na, iman count kuribo napare. Ekdin to duita, tinta, charita gari bosti te thakibo hodai bi. Aru tai pujari ase, police khan kiman ahile bi etu moi la baba la gari tu nadhuribo, najanibo. Etu time tu iman ase. Hoile bi bimar after bimar, bimar after bimar. Kiman poisa le bi bimar hobo, yate khorocha hobo. Kiman poisa paile bi puja kuribo lage, etu ki gahori kinibo lage, saguli kinibo lage, has kinibo lage, eneka kuri, kuri, kuri kene iman bisi poisa paile bi nai na, dukh he dukh ase. Bimar pora bi, kiba keneka kobo? Ki jokhani asong ate. Bimar pora bi olabo napare, aru dukh pora bi olabo napare, aru family bi broken family hoise. Bimar pora na, dukh pai thake, hasti pora na. Etu pora bi olabo napare, ki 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 problem bisi olaise hoile bi napare na. To Isor laga, jetia etu moi la dangor la, etu didi to tai bi puja ase, puja kuri thakise, tai la salary kiman ase mondir te dibo tai bi, tai etia bi age te bohise, tai bi every month na pundit khan mangibo, etu Dillai bojar lage, age te mondir ekta thakise, tai di thakibo, di thakibo, tai la kapora to nakinibo, etu mangso biscuit tu tai nakinibo, etu pujari ke dibo, dibo, salary pale tai ke jai kene pujari ke dan dibo. Aru ki ki eneka he kuri thakise. To last te tai etu pondit pora ki koise, "Ami to moribo, 3 din he bachise." Tai 8 years Hindu te worship kurise to tai. 8 years tai worship kurise, hoile bi etu la Isor to heal kuribo para nai. Heal kura nohoi, sob bi nosto kuri dise, sob bi khotom kuribo thakise. Hoile bi jetia Isu laga morom, Jisu Krista laga morom, tai laga kotha huna pora, aji tok moi la family pura peaceful pora he thakise. Mod khai, age to baba to bisi mod khaise, etu pora bi erise, aru moi la ama bi mod bisi khaise, etu pora bi etia to ulaise, etia peace pora thakise, aru ghor bimar simar ki ki, etia to etu mati dibo lage, agot to mati bi dibo lage, iman nisna bi ulaise to bimar. Mati bi bikai kuribo lage, iman ta bimar ulaise, Krista nahoa agete. Lebi jetia Jisu Krista laga kotha paise, jetia tai la kotha hunise, jetia tai la morom mon te rakhise, dimag te rakhise, etu pura sob charise. Etia moi la bhoni khan bi sob BA last year te ase, B.Com fourth semester he ase. Etu to moi la baba mora bi 5 sal hobole ase. Aha April te. Moi la ma ekela pora he moi la tinta bhoni ke porhai dise. Praise the Lord. Etu bi Diphu, ekjon to Diphu jai ase, tai commerce te study kurise. Bahara ghor pora he up down kurise. Etu bi moi la ma ekela he sponsor kurise. Aru moi la duita bhoni, ekta to even semester ase, sixth semester ase, 2 years te graduate hobo tai bi BA. Aru ekjon to tai 5 semester hoise. Tai bi Bokajan aru Rambei bosti toh hodai bi up down. Etu bi moi la ama ekela he sponsor kurise. Kun bi nai, job bi nai, hajira jabo bi time, hajira jabo bi nai bosti te. Hoile bi Isor laga morom pora iman jabo parise. Praise the Lord. Etu toh ki hoise koile bi mon khan kiman jane, kiman hune, etu toh mon te rakhibo lage. Koa toh ene, tai toh enekai koise, enekai koise, etu toh Isor la kotha toh nahobo nalage. Etu toh ene nohoi toh. Ene nohoi, etu toh Isor laga kotha toh moikhan laga pet bhitor pora bi ulai dibo. Moikhan laga life style, moikhan Isor logote moikhan laga life, moikhan laga family, moikhan laga aim in life tai logote rakhise koile toh moikhan laga toh halka pora jabo, halka pora jabo. Manu khan saile bi achanok pora, tai toh kineka hoise oh? Jua bosor toh tai toh iman dukh ase, tai toh iman kiba dukh ase, tai toh eneka hobo nisna bi nohoi. Hoile bi sabi na, achanok pora tai toh miracle hoise. Tai khan laga life toh, tai khan laga family toh eneka achanok pora eneka hobo. Moikhan laga mon Isor ke dise koile toh. Moikhan laga dusmon toh moikhan suku pora nadikhe toh. Moikhan laga dusmon toh suku pora nohoi. Moikhan laga poriyal nohoi. Moikhan laga bosti manu nohoi. Moikhan laga khandan nohoi. Hoile bi moikhan laga dusmon toh Satan he ase. Etu Ephesus te koise na, Isor laga kotha moikhan toh use kuribo lage. Moikhan laga tagot toh Isor laga kotha ase. Isor laga kotha manibo lage, aru Isor laga kotha life te to put into practice, moikhan laga life te practice kuribo lage. Moi koa nohoi apni khan toh practice kura nai, apni khan toh biswas kura nai, apni khan toh biswas te nai, etu toh moi koa nai aru bhabnai nai. Hoile bi etu toh New Year's ase, moi apni khan sob ke remember kuribo dise, keneka jabo lage Isor pora na. Aru moikhan laga dhun hobo, kun bi dhun, dukh toh thakibo mon nai na, kun bi dukh toh thakibo mon nai, kun bi dukh te thakibo mon nai, sob manu bi dhun hobo mon ase na. Etu non-believers khan toh hona bi eneka ase na, agot toh moikhan bi Christian hobo age te eneka hoise. Ei Christian jaise koile Jisu Kristo te receive kurise koile toh moikhan toh dhun hobo, ekebare paka building ghor hobo, gari hobo, enekai moikhan bi bhabna ase de, Christian nahoa age te. Eneka he hoise. Hoile bi to put into practice our life being a Christian life na, moikhan laga life te Jisu Kristo laga lifestyle practice kurise koile toh eneka toh nohoi na. Apni Christian hobi dhun hobo, apni Christian hobi gari pabo, apni Christian hobi aru tu paka building ghor pabo, eneka nohoi. Moikhan laga Christian hoile tu moikhan laga free pora salvation pabo. Dan dibo nalage, tangka dibo nalage, sona chandi dibo nalage. Moikhan laga bimar bi free pora he healing kuri dibo. Aru moikhan laga ki, moikhan laga aim in life ki hobo mon ase, ki kuribo mon ase, ki thakibo mon ase koile tu Isor laga usorot, Isor laga kotha practice kurile etu moikhan sob paribo. Age tu nahoa age te moikhan bi dan dibo lage. Eneka kurile hath ekta katibo na. Moi la baba logote moi dekhise, gari ekta Dimapur te pothabo koile hath ekta katibo tai puja kuribo. To tai rasta te eku bi nahobo. Etia to eneka nai. Hallelujah, praise the Lord. Moi etu kam kuribo Isor. Apni he sabi. Apni laga upor te moi jonai dise na. Apni logote moi sob submit kurise, commit kurise koile to sob bi bhal hoi jabo. Tangka nalage, dhun daulat nalage na. Etu pura iman easy ase. Moikhan Isor la kotha hunile, Isor laga niyom moikhan manile, moikhan la lifestyle to, Christian laga lifestyle to iman easy ase. Hard na, nahunile moikhan bisi hard ase. Etu Christian khan to etu bi mod bi khabo napare, duma sada bi khabo napare, pan bi khabo napare, sikhar talab bi khabo napare. Ki hoise? Na mura age, na mora pisot te khabo niki? Etue kobo. Isor la kotha najane manu, nahune manu, mon to narakha manu, nijor he dangor bhabna kura manu to enika he hobo. Enika he kuribo. Hoile bi enika to moikhan to hobo nalage. Etia to othoni moi koa nisina jamana kharap ase. Kile jamana kharap hoi ase koile, second coming of Jesus Christ, etu to ahibo to. Second coming of Jesus Christ ahile kunba side te dangor hawa maribo, kunba la side to flood ahibo, pani dangor ahibo. Aru kunba la side to hailstone etu giribo, manu khan bisi manu khan moribo, aru kunba to accident para achanak para moribo. Etu to ekjon ekjon laga life te Isor ahise de. Moi hosa koise, ekjon ekjon laga life to, moikhan laga life to, second coming of Jesus Christ ahise de. Kunba to tai etia loi jabo koile to tai loi jabo. Tai nalobo koile to kiman bi bemar hoile bi tai nalobo na. Moikhan to kile tai iman bemar hoile bi mora nai. Tai to bemar bi nai hoile bi tai kile joldi morise koile to, tai la iman bemar hoise, tai iman dukh paise, tai iman dukh hoise hoile bi tai ki Isor tu tai ke aru moi hoile bi kun hoile bi tai ke repent kuribo time ase. Kile mane tai la bacha, tai la raijo la tu tai harabo dibole mon nai to. Tai harabo dibole mon nai. Tai sob ke bi kenika tai matise, kenika tai love kurise, kenika tai salvation dise, tai aha homoi te sob tai tu sorgo te loi jabo mon ase to. Etu para moikhan karne tu time di ase, etia bi time ase. Hoile bi moikhan repent kuribo lage. To Matthew 7:21 following koa nisna, Prabhu, moi to apni la kotha share kurise, etu la church jaise, moi apni laga kiba kotha gospel tu moi preach kurise to. Aru moi tai logote kiba biya atma thakise, hoile bi moi apni la naam para tai ke khidaise to. Hoile bi etu homoi te Isor tu ki kobo, moikhan sob bi janise. Sob bi jane, aru sob bi hunise. Ki kobo tai? Moi najane, jabi. Enika kobo to, etu homoi te moikhan bisi dukh hobo de. Etu homoi te bisi dukh hobo. Moikhan etu homoi te bisi dukh hobo. Etu para moi koise, before it's too late. Moikhan etiai homoi ase. Etiai homoi ase na? Etiai homoi ase. Youth hoile bi, Sunday school student hoile bi, ama khan hoile bi, baba khan hoile bi, deacon board hoile bi, pastor hoile bi, evangelist hoile bi, moikhan na Isor la kotha para he life te jabo lage. Hodai bi Isor laga kotha para tu enika he life moikhan thakibo lage. Thakibo lage. Enika koile tu etia ki hobo, piche ki hobo, age ki hobo, moikhan najane to, moikhan laga life nohoi. Etu moikhan laga proud la homoi nohoi etia. Humble aru Isor ke hodai bi prarthana kura laga time ase. Time ase. Aru Isor laga kam kura manu logote moikhan bisi support kuribo lage na, etu bosor. Jua homoi bi apni khan bisi support kurise na, prayer para bi, financial para bi, spiritual para bi, mentality para bi apni khan Isor laga servant logote bisi support kurise. Hoile bi, itu para bi, itu age, aji para he moikhan laga mon te dibo lage, support kuribo lage. Kile mane, ami khan sob tu jai kene alag la bosti tu, alag laga district tu, alag laga state tu, kote non-believers thakise, kote andhara thaka manu ase, moikhan jabo aru Isor laga kotha kobo, Isor laga morom laga kotha kobo, itu tu moikhan napare na. Itu para kuntu Isor kam kurise, moikhan tai khan ke help kuribo lage. Four way to help them. Praise the Lord. Moikhan laga four way to help them. Kile mane moikhan laga sarita, tai khan laga to moikhan sarita kurile tai khan logote bisi madadful hobo de, bisi madadful hobo. Kile koile age to tai khan ke jabo dibo. Tai khan ke toh Isor he kiba choice kurise. Toh tai khan ke jabo dibo. Tai khan toh, tai khan laga age toh moikhan toh kenika kobo, kata na ki, enika nahobo. Age toh moikhan tai khan ke financial kiman hoile bi moikhan kiman parise dan dibo lage na, moikhan laga church pora. Ekjon pora 10 rupees, one month te 10 rupees dibo parile etu dibo lage. 100 toka dibo parile etu dibo lage. Aru moi toh poisa bi dibo napare koile toh moikhan toh pratna kuribo lage. Moikhan daily pratna kurise na,